Phoenixbet on omadele toeks korvpallist kuni rallini. Phoenixbet, panustame omadesse. Nii, Robert Virves, Kreeka MM-ralli on algamas sinu jaoks nüüd tähtsam kui mõni eelmine, ehk siis see on punktiralli. Sul on praegult maksimumpunktid võetud ühelt rallilt ja nüüd on teine võimalus. On kuidagi teistmoodi see rallile tulla kui mõnel eelmisel kihutamisele, kus sa olid nagu lihtsalt nagu niisama osalemas? Mingil määral ikka, et nagu sa ütlesid, siis nüüdsest alates kogu aeg, mis meil ees on punktidele ja eesmärk on esineda võimalikult hästi. No Kreekas on sul läinud üldiselt hästi, sa oled siin juunioriga võitnud, WRC 2 olnud teine, saanud ka kokkuvõttes kõrge koha siin. Et see peaks olema üks selline ralli, mis sulle sobib ja kus võiks ju hästi minna. Et millise tundega sa praegu siia vastu lähed? Ütleme, selle koha pealt on võib-olla mõne teise üritusega võrreldes omapärane. Et ma arvan, et 7-80% rallist on tegelikult täitsa uus, mida me ei ole näinud eelnevatel aastatel. Et selles osas on kindlasti võib-olla teistmoodi või keerulisem, kuigi samas jälle võrdsem võib-olla teistega võrreldes, et keegi ei ole enamus katseid siin sõitnud. Et jah, vaadates tagasi, ma ei tea, kui palju see juurde annab, aga üldiselt jah, ütleme, ma pigem olen nautinud siin sõitmist. No kui sa nüüd vaatasid uusi katseid, sõitsid läbi ja praegu siin arvutiga töötate ja töötate läbi need uuesti. Kas need on oma iseloomud samasugused nagu Kreekas ka siis, kui teises piirkonnas veidike sõideti? Et, no, osad katsed on ju siin varem ka sõidetud, eks ole, aga kui palju see iseloom erineb? Suur pilt on ikkagi sarnane. Ta on ikkagi Kreeka nagu Kreeka ikka, et palju kive. Kindlasti saab üllatuse olema ja nagu ikka siis probleemiks võib osutuda rehvi lõhkumised. No jaa, ma tahtsingi järgmisena küsida rehvide kohta, et selliste kivistel teedel ja rasketel katkistel teedel rehvi hoidmine on väga oluline, et mis taktikaga peale minna, et rehvide pärast ei peaks liialt palju aega kaotama, et oled sa nüüd nende rajaga tuttumisel ka saanud aru, et kus tuleb rohkem hoida, kus saab võib-olla rohkem vajutada ja riskida? No, seda ikka üritad alati jälgida, aga elu on näidanud, et tihtipeale see võistlusautoga pilt on päris erinev selle koha pealt. Et üldiselt ma arvan, tuleb lihtsalt hoida silmad lahti ja olla valmis ootamatusteks, mida me võib-olla nagu varasemalt ei näe. Ja teine asi on meil siis seekord uus rehv siis, mida ralli üks autot siis seni on kasutanud või vähemalt eelmine aasta kasutasid. Et idee poolest võiksid rehvid gramm paremini kesta. No, kas sellised rasked, keerulised teed, kas need isest nagu meeldivad sulle? Et siin ei ole sellised, Eesti meestele üldiselt ju meeldivad kiired rallid ja pedaal põhja ja anna kuum, eks ole. Siin on sellist nagu nökerdamist ja nikerdamist ikka rohkem ja peab nagu sa ütlesid, teed ka rohkem jälgima. Et kas see pakub sulle suuremat naudingut kuidagi? Just naudingut pakub, aga suures plaanis ei ole vahet, ütleme. Kindlasti on keerulisem, aga samas jällegi nagu, kuidas öelda, katsumus, et kõik see lõpuks, ma arvan, teeb ju selle asja põnevaks ja meeldib või mitte, lõpuks peab meeldima. No, rajaga tutvudes, kas sa juba nägid, sa oled pisut kogenud sõitu, juba nägid ära ka neid kohti, mis võivad nagu ikkagi nagu väga katki minna ja kui katki need teed, ka need uued teed üldse võivad minna. Siin väga palju kordusläbimisi ju ei ole, eks ole, et seda ei ole, et peab teist korda väga palju sõitma sellises eelmise katse jäljes, aga ikkagi ütleme selleks, kui sina rajale lähed, WRC autod läbi sõitnud, kui katki need teed võivad siin minna? No nii palju,
kui vaadata oskan, siis mina ütleks, et ütleme, teepõhi on ju kõva, et lõpuks me sõidame maakera peal, et kivi on nagu lõpuks vastas, et ütleme, rööpad ei lähe, aga just ongi elu on näidanud, et mingid suured kivid tekivad tee peale, kus sa, ütleme, ei oska võib-olla oodata, et see on lõpuks, ma arvan, kõige nagu olulisem asi ja ega seda sa liiga palju ei saa, et aimata. Mõned kohad võib-olla, mõned üksikud kohad, kus sa oskad nagu valmis olla. No arvestades, et on tegemist nüüd punktiralliga ja punkte vaja hakata korjama, kui palju siin selle ralli nüüd on niisugust lihtsalt, et ma panen pedaali põhja ja kihutan ja kui palju on seda, et sa jälgid ka konkurente, sätid selle järgi taktikat, kes kus asetseb ja mis punkte on parasjagu vaja nagu ära võtta? No ütleme, see ralli on selles suhtes pikk, et lõpuks isegi pühapäev üksi on veel päris tummine, et see on kindlasti see ralli, mis ei ole enne läbi, kui ta nagu päriselt täitsa läbi on, et ma arvan, siin tuleb nagu otsast minema hakata ja ütleme, vaadata, kuidas pihta saame ja ega kindlasti konkurents on kõva ja suurem osa ajast käib ikkagi nagu võidused ka, et vahet ei ole, kas teed on nagu kehvad või mitte, et elu on näidanud, et kui sa oma arust lähed julmalt hoidma, siis teised sõidavad lihtsalt mööda sust. Ehk siis ikkagi see kiirus peab olema kogu aeg olemas ja mingeid hirmsaid taktikamänge siin mängida ei saa tegelikult. Mina julgen küll nii öelda, jah. Aga edu sulle! Aitäh!